November nge-24 ka-24 yathi ndathi ndisandokulala kodwa ndingenabuthongo bungako. Ndeva ubuthongo bumnandi ndalala. Ndabona ndime entabeni kusibekele wena kuzoduduma tata. Oh yes. Usibekele kule ndawo ndihlala kuyo kungathi kuzodlula itornado. Kwavele kwamnyama ndawo yonke like kwamnyama kwehla imvula. But this rain was a locust, i-locust intethe. Yo. And as locusts zinkulu and ziwa zingeni zindlini zitya ingca ziyibethe bemhlophe. Indawo futhi ziyatsweba ebantwini. Nabantu bayakhala nasendleleni apha kulombono bekukhala kwindawo yonke indawo. And I wake up ndathandaza nderebuka lombono. Oh. I was shaking. Yes. Ndisahlele ecaleni kwale bed ndive uba kukho umuntu ofixezela kumuntu ngathi ukudala ekhala. Oh, Apha endlini ndimamela ithethe inkosi ithi yaRebhi phakama wembathe ndifuna ukuthetha nawe. UyaRebhi uthetha umlwi. Oh yes. Which means there is a war. Phakama wembathe ndifuna ukuthetha nawe. Ndibebe ndinxibe umntla wepijama ndivele nditsala ifleece ithi yombatha. Ndithi nombathile. Ithi inkosi ndithe yombatha. Sizothethwa ndixaka kuba ithi nizombatha ntoni kuba besendembathe ezingubo zam ndicinge ndivele nditsho ndithi ndicela undembathise inkosi ngoba andikwazi ba uthethe kuphi kombatha. Ithi inkosi uncedile utsho ibeke isandla emagxeni. Yathi lento uyibonayo into ezokwenzeka apha eSouth Africa. Lingadlulanga ixesha elide. Ke wena njengommemezeli memezele ezintabeni. Memezela kwiindawo zonxibelelano kwizikumkani zonke kurhulumente wonke. Ophethe elilizwe lase South Africa. President bonke abaphetheyo nabasebephumile. Uba ndithi ndidiniwe kukunyamezela ububi negazi eliphalala every day. Liphalala ngamabomu. Ithi ndithi kubo lona ngumhlaba wam. Eli lilizwe lam. Ngabantu bam aba makubuyiselwe imali kubantu ekuthengiswe kubo kwathengisa uhlanga lwam babuyisele imali kubuyiswa abantu bam baze kundikhonza. Ndicela uyiphinde. Yes. Undivile da. Angayiphinda ngizoyizwa kahle na. Uthi ndidiniwe kukunyamezela ububi negazi eliphalala every day. Liphalala ngamabomu. Into yangabomu le. Ayo mistake. Yes. Yithi kubo lona ngumhlaba wam. Yes. Eli lilizwe lam. Aba ngabantu bam. Makubuyiselwe imali kubantu ekuthengiswe ngayo uhlanga lwam. Kubuyiselwa abantu bam kumbaze kundikhonza. Which means sithengisiwe tata. Oh yeah. So abantu abathengise ngathi mabahambise imali. Yes. And then ke kubuye thina. Sawukwazi ukuthi sikhonze kahle. So ithetha lento ke kubantu abaphetheyo. Andazi noba kunemali bantu tamkhulu Cyril Ramaphosa Tata Tambo Mbeki Jacob Zuma babu Jacob Zuma mhlambi kunento eniyaziyo ngokuthengiswa kwethu kodwa kuthiwa ngoku mayibuye lo mali mayanjiswe lo mali kuzobuya uhlanga because elilizwe ayililo enkosi ngoku kuthengiswe ngalo. Ithi ke ngoku babuye abantu bambaye kundikhonza kungenjalo isikhalo esakhalwa eyiphutha kusweleke amazibulo the firstborn siyakuba ngaphezulu apha eSouth Africa. Kunesikhalo sasiyiphutha kuyokhala abaphathi norhulumente amabambela nabaphakathi buyiselani ilizwe lam kum buyiselani abantu bam mabakhululwe. Emveni kokundothuka ndathi inkosi ndiyabonga ukuva kodwa ndinokwazi ngoba ndimncane for lo msebenzi andigqamanga andaziwa ndaye ndiyesaba. Tsho mna ke tata. Yes.
because ke tata izinto azilulanga awunovela usuku uyombiza uyothetha lonto. Yes. Ndiyoyika uhamba ndodwa andizazi nezirhuluneli ziphi zihlalaphi. And ezirhuluneli ziyagadwa. Yes. Kuvela amagama amakhulu Exodus 23 verse 20. I think ngulowa ndithume isithunywa phambi kwakho. Yes. Uye ndithume isithunywa phambi kwakho. And then ibe ngu Isaiah 41. Okay. After ndithende uyika ke tata. Isaiah 41 verse 10. Uthi musukoyika kuba ndinawe. Musukubheka kuba ndinguThixo wakho. Ndikukhalipisile ewe ndikuncedile. Ndikuxhasile ngesandla sami sokunene sobulungisa bam. Yes. Yabona bayakudana bahlazeke bonke abavutha umsindo ngawe. Ayakuba into engento adake amadoda abambana nawe. Don't talk to me, talk to my lawyer. Yeah. Yeah. Yes. So ithi ngawuke inkosi ndathi mna andaziwa futhi andingomntu okwazi ukuthetha nabantu anibalulekanga kangako. Ndivele ndalila ke ilento. Inkwavela amagama ke tata 1 Corinthians chapter 1 verse 27. Ndenzela ukhawulezisa. Yes. Uverse chapter 1 uverse u27. uThixo usuke wanyula izinto ezibubudenge zehlabathi ukuze azidanise izilumko nezinto ezingenamandla zehlabathi. Usuke uThixo wazinyula ukuze azidanise izinto ezomeleleyo nezinto zehlabathi ezingenabuntu nezingento yanto wazinyula uThixo nezingathi azikho ukuze aziphuthise ezikhoyo. Yes. Kule ndawo ndithi mina Nkosi andibaleka noma ndingulowo ke uphuthileyo. Ndiye nakhala ke ndicela uxolo kuba abazundiva abantu mna ndisemncinci ndaye ndingumuntu wesifazane kwavela amagama. Samuel wokuqala chapter 16 verse 7. Ufuna nje ndivele ndifunde tata. Yes. Uqala u16 16 verse 7. Yes. Uthi wathi uYehova kuSamuel musu ukukhangela imbonakalo yakhe nokuphakama kwesithomo sakhe ngokuba ndimcekisile andikhangele nje ngokukhangela kumuntu ngokuba umuntu ukhangela umphandle uYehova ukhangela inhliziyo. Yes. Musa ukoyika hamba umemezele kwindawo zonke zonxibelelwano. Zonke ke bazalwane zonke. Yes. Uthi wonke umuntu ngosuku lwe-18 kaJulayi 2025 makuhlanganwe nembethe ukuzithoba nicele uxolo kum ndiyakuniva. Nicele uxolo ngoba ilizwe lam ligcwele amanyala namasikizi. Andikwazi ukujonga ngenxa yamasikizi endiwabonayo kule South Africa. Buyelani kum bantwana bam. Kunesimemezelo bazalwane. Sokuthi wonke umuntu everyone. Yes. Upresident nomntanakhe ukumkani nomntanakhe uJohn nomntanalo ukuthi limenywe emthandazweni nje kuphela. Ichazile ke inkosi indawo efuna kuhlangane kuyo. Okay. Ufuna ndicela hayi tata. Hayi imandluli. Yanimenywe ngomnye wodade wethu nge21 kaDisemba kumembeso obekwindawo yokuthiwa kusehlokozi. Hlokozi seDurban. Yes. Ndafika ndonwaba kakhulu kodwa kuthe xa kusiwe ententeni phaya ngo2 emini ndaziva ndidiniwe. Ndazama ukunyamezela kuba ndingafuni into ezophazamisa. Kobo bomnandi balapha. Ndigide ndayohlala phansi. Kuthe kwafuneka ndihlale phansi ndingahlali kwichair kodwa ndihlale phansi. Yes. Yeah, kusokwakhona imat. So ndiva ubuthongo ndanyamezela. Ndabona ndasuke ndathi njengoba ndinyamezele ndihleli phansi ndabona obaba umnyama nandibubone kudala.
Oh. bugubungele yonke indawo in such a way that ungawubona umnwe womuntu. Emveni kokuvele kwanetha but imvula ekhoyo ibiligazi Yo. namahlwili. Ibinetha wonke umuntu kusitsho isikhalo. Ndibuzile inkosi kwenzekani ngoku? Yes. Iphendula inkosi yathi hamba apha, uya apho ubulele khona ngexesha ubufika. Ngifuna ukuthetha nawe. Ndiphakeme ke xa kuzotyiwa ndahamba ndashiya ndayolala. Ndithe ndisahleli pha yathi inkosi yarepi, which means yimpi lena tata. Yeah. Yeah. Uhambisile na umyalezo bendikuthume wona, which means lona ungapha Oh, wange 24. Yes. Umyalezo wona ufikisile, uhambisile na umthetho wami bendikuthume wona ukusukela kumphathi welilizwe uRamaphosa nesigqeba sakhe. Akatsho uba utata. Kodwa mina ngicela ukuthi utata uRamaphosa Yes. ngenxa yokubana uyi president yethu. Yes. Ugqithisile na umyalezo kumphathi welilizwe utata uRamaphosa nesigqeba sakhe. Lathi hayi andinayo inamba yakhe nenamba yabo. Yathi uthethile nezikumkani nenkosi abafundisi belizwi abantwana nabazali ngalento yokubana ndifuna kuvalwe iifamily zonke ziyohlangana ndawoninye. Kuthandazwe kuba ndikhubekile. Ndithi wonke umuntu ndiphendule ndathi aba bantu ndithuma kubo andibazi, abazundiva mna. Abandazi. Ndibona kuvela amagama amakhulu abhalwe kanje. Ezekile 33 verse 1. Bazosifundela baba. Bazosifundela ababukeli. Yes. Benifuna uyotyhila but bengenamandla. Ithe inkosi hamba njengommemezeli kwindawo zonke umemeze uba ayenziwanga lento. Uba awubangakho lo mthandazo, isikhalo negazi, ukufa kwabantu nendlala eyakuba khona. And ndiyakukhala ndizivale indlebe zam nengcango zezulu ndiyakuzivala ndingabiseva. Akubakho mhlanguli ukusuka kophetheyo ukuyotsho elisaneni. Olunesuku olunye nindikhathazile nawususa umoya oyingcwele ekweli lizwe, namisa amasiko enu, nanqula othixo endibacekisileyo, namisa imithetho ebhubhisayo nengandihloniphiyo, naphila ngokungathi andikho mna mdali weli lizwe. Ndiyakwenza into eningayaziyo. Kudala ndithumela abantu kubaphathi beli lizwe bangandihoyi. Nditsho okokugcina ukuba buyelani kum nibuyisele umoya oyingcwele wam eSouth Africa. Ndoninika ithuba lokuphatha. Nibuyisele umoya wam eSouth Africa ndaninika ithuba lokuphatha eSouth Africa, nasuka indawo yam nayenze ialtar yokubulala abantu bam bephila. Yo. Amagazi ayimijelo. Phendukani nenze okuphambeneyo. Bephila nabulala abantu bam bephila, amagazi ayimijelo. Nenza okuphambeneyo nomthetho wam okuphambeneyo nomthetho wam. Amanyala eSouth Africa, abafazi namadoda batshata nabodwa. Endakwenza eGomora neSodom kuya kuba ngaphezulu. Kwenyuka amagama. Amos 2 verse 10 to 16. Xa nizifundele babukeli. Yes. Nakukwenza endinithuma kona nazithoba, ndonethisa imvula yoxolo. Izityalo zobuyela ebaleni lazo, ulawula uxolo phezu kwendalo yonke. Ndokunixolela, memezelani. Yes. Kuloo ntsalela ethandazayo ingabisayeka. Bambanani kude kufike olusuku ndilunyulileyo kulo nyaka lomthandazo Khalipha. Olu lugonyo lwento ezayo. Andithi besigonyela iCovid
Yes, So lo mthandazo lo ngulugonyo lwakwamoya Oh yes. lwento ezayo embi eyosabekayo. Ndiyazi kukhona abangazuyinaka lento ukanti inyembe zinesijuli sabo siyakuba njengengoma enganakwa mntu. Ndiyowuvula umlomo wami ndithi ndiyawuvala umlomo wami ndithi cwaka. Hamba kuRhandini umemeze kwiindawo zonke onendlebe zokuva makeve. Oh yes. Kude kube lo suku endilubekileyo phezu kweSouth Africa. Amen. Amen. So kundina